Nang mertuna Oma, nang mertuna Oswau. Nangiro ko kuasa Oma, tulus roam na meninggal kami. Najitian Oma, durian Oma, kami Oma. Ngaleli kami nang berbabay baik kami nang marina. Lelas dorang mengira kami nang berbabay nang marina Oma. Tolong Mama kurasi Mama. Mere mami. Mere bapu Mama. Jangan Mama. Meninggal Oma. Umatnya tidak kepikiran nahan Oma. Rumah biharnya tuh. Motorku sudah yang begitu. Ya Oma. Tahu bahwa Mama buku untuk sakit. Sakit kodoh kamu buku Oma. Kali kamu ribut Oma. Kasar nomor kali itu Oma. Kamu tinggal lokasi buku Oma. Meninggal Umi Oma. Nangoni Oma. Tak ada yang kagileng Oma. Ada tidak Oma. Banyak kompak nama yang kagileng Oma. Saling peduli masing-masing. Makurasi masalah Oma. Saya mami nanti tinggal Oma. Selamat jalan mainan. Selamat tinggal mal. Yani akapin parang tinggal muna. Saya yang lihat mainan jalur buani dia mengikuti datang. Saya makurasi masalah muna mainan. Selamat jalan lagi Oma. Saya tinggal mau makan tidak dia sini. Daerah harus ulang sembilan. Kita potong kue ya. Ini mau ulun dulu asal nasi teh ongkos. Ada dia musik kabar. Ada musik enak. Tuhan. Macam yang dia jangan Tuhan nama kon. Ini lewat nasihat. Ada yang boy dari rumah. Mungkin lebih sayang Tuhan Oma. Ada nampak semua Oma. Ikhlas Tuhan yang kegelengmu. Matulog jauh nama nasi. Semua Oma. Selamat jalan Madiho. Piring-piring mahal bisa juga seorang ini. Bibir tua Madiho. Hasomangan. Bibir tua mau kita siap menaik. Makurasi masalah. Selamat jalan ada umatku. Selamat jalan. Iya. Saya mau buang air ya. Saya mau buang air ya. Apa? Mau diperlukan kan setiap konser. Punya aku cuma aku. Ya, pengen buat rumah sakit sama Mama. Saya udah dari itu. Mama juga ikutkan ya. Betul. Makurasi mau aja Oma. Sama ini tinggal Oma. Saya aku kangen Oma. Kasih ke Mama di tembok. Selamat jalan. Masalah di Kaiso. Selamat jalan. Boleh kumpi ng juga hari Oma. Kos naruan namin di kanadin mo. Boleh tinggal tayo malitik ki menjaga na marsahit. Dahil kami may meron ko Mama na usahin.
lagi siapa nih? Lemak kurasi yang mau macam daw. Pati bas, dia kamu komodo dia ke bawah. Ini nanti bantu rumah. Kasi napasal ko ang siya mo yan. Talong lang. Ay, nakagura siya. Uniro, Basri. Uniro. Amori. Apa pelaku? Alay, gimana mo? Pati dua. Untuk menarita tentang paham ya kayak nakok mo. Ini apa itu aku saya utangnya aku mau satu anjir. Tiga satu hari mau dibayar di tangan siapa? Di saya sedosa nampang lucu mau di dulu. Asir roham. Saya tujuannya dia Roma akan dijaga. Oh, kasih ni Roma. Kung nggak saya niya ni, kasih tahu nih. Ang benar ha. Selamat jalan mati mah, makuras makahalang. Iya, jadi ala nusikul acara pemerintahan soal hampir bisa ini namun saya marahmu dan mui dan kurison dan saja dan beba dan beba alami nama insiden dari diboto nama dong jadi alami sudah menjadi guru lain sudah waktu langsung marah semua dan bukan kata ternyata jawab barulah alangin nagabi hawotan ni abang syauta abang hak tahun hidup perkesalnya uji macam ubah di topik abang simana dari alaimana rumah ini uji macam ubah alai topik udah abang simana asai mana patulio alani taman satu bulan tersedayo di bata asli bata nama orang dia tinggal belum saya buka ujungnya no kata belum tahu juga sedang kita semua doa masa muda bulan-bulan. Semuanya kami alami tahun 5 mari kita permisi nami nomor 424 lulu tena kunci Soloma. Ikuti Soloma ku sahalah kuliyo. Ikuti
Ila pinopar dia puta tidak kena hamarangi buru bere doho ibe bere. Takumomi nang dihamuna raja di hula-hula nami tak pungolo doho tulang nami makhluk kali. Raja nami raja di hula-hula ibar lakok di mana nyo. Ina yang borok tama ibar munau doho borong munau tubuh dunia alaman. Kami berpanggiluan tuhamuna raja di hula-hula nami. Ina mulai membuka ulau tak kita di ulau sari matua. Mamuka siap bagas nadengkan sahat tunal saya non. Raja nami siap dos rohat tadu nolong rohat tonol tubuh dunia alaman. Dalam kami yang maha bertau Tuhan kai mau jagar siap jagu las jagar sahat tubuh dunia alaman. Nang kita mesal luna tonggo ibagasan sadari roh lau parpatolo. Parmusin nabi di solo masaya. Kami akan mendoa tubuh Rafdo raja di rumah sahutan nabi tak menemui menang raja di rumah nabi. Asabai nono ma parmusin nabi asasiatur mula-mula siatur mula topa. Baik mamudang mula-mula lasadomu matong bugodang sopa. Lihat betul hari baik dengan anak lo. Yesus dodong aku sahalaku liludo. Yesus dodong aku sahalaku liludo. Aku Yesus boya monang talu musui naro. Aku Yesus boya monang talu musui naro.
namai. Sayu toro Yesu hasuhuton sa ilang ditambay tuhat tamang kadisuk di hamuna doho akagogo molo tumadong ang kaulaw digita nasa huria asaboy totong paturang muna di bagasan dame doho akalas piroha molo tuk songoni pinawoy tapos at kami hatas yak kami muna na yung hasuhuton mauli ate madi hamuna pamulan yung huria namin sinukmo di habis yak tuhut jadi naroh alamin anjuk na matu hata huwa asli doho jujur ngolu ate jadi songonido dihita di pinopornya put nunga sadaro hanami songonido ho borunta bere doho ibeberetta molo namar hata huwa asli doho namar dokko jujur ngolu sada dohita alai pupasahat kami akka hanggim nadong di luar tomma asal hita akka damang naro siap boda pasogit marhuwasi doho manzaha jujur molu so kanina hatas yak kami akahahang di muna na adong di ngananon saunari pehuliak kami mamartikyanon di hamu Iya, jadi kita Katamu ala dinu beda tuluson buidinggan maralaman ina dainang nakaholan namun kolan adong digijang hata koleati lapas atong nabil untuk hamuna dongas sahutan ni ina dainang alai tungina mano tibu mali ate gudang di basa nami tu hamuna dongas sahutan ni dainang di hamuna ka tulang kami mulai isang gijang satu toroy akan tulang biasa kuda muna kamu selalu kami ido di benar selalu kami tulang mengkutuk pasang oleh yang maka tulang iso siap kami atas nama keluarga Manik bulu tunga dong kada lu binahura kaya maka tulang dia kaulaon dia kada juli au minta mahal saya bolan pasugi tuhamona rada di hula-hula namin sa luho soalnya masih horon namin tuhamona at katulang namin bihamona dari luluan nasari matua liamat raja inakta soribada naliat nalulu raja ni dongat sautan namin raja ni dongat tubus adoli ang idoli namin raja ni pamurun namin ale-ale lumbobi madihamu sa luhut na sa horong ni hula-hula namin amang raja inang soribada adorang sodau duti ulaw diikat pagbartuara siapa dapat tayi dumolo majauh-jauh kami jujur ngolu ni dainang nasari matuaon lima inong nami opung sean boru tapu boru buat kami jujur ngolu ni dainangon sian hula-hula bona nyari nami bilota di patikyanon opung nami namargoar opung raksa mangalap boru ni rajai opung boru nami boru aturi di basa-basa hatta di opung nami sada anak bawa namargoar opung Laura opung nami opung Laura mangalap boru ni rajai opung boru nami boru Regar di basa-basa hatta di opung nami ini dulu anak bawa dua boru anak siap kangan nomor gor opung murni mangalap boru ni rajai boru aturi street boru tumiang anak si nomor dua opung lija mangalap boru ni rajai boru Regar street boru aturi anak si nomor tolu nomor gor opung hehe mangalap boru ni rajai boru manuk galit
Dia anak boru nami siap kangan di pahutahami me tu anak ni amang boru nami marga siap turi. Nak boru nami si nomor 2 di pahutahami me tu anak ni amang boru nami marga si mare-mare. Dia opung nami nomor gor opung hehe na mangalap boru ni rajai boru margalit di basa-basa tu hatta di opung nami dulu anak bawa 2 boru. Anak siakangan nomor gor opung dewi mangalap boru ni rajai boru tapu bolon. Anak si nomor 2 opu rolan mangalap boru ni rajai boru si mamora. Anak si nomor 3 nomor goar opung sean mangalap boru ni rajai boru tapu bolon. 5 dainang napostang na tapaado pada main di pogu ni alamanon. Na boru nami siakangan di pahutahami me itu anak ni amang boru nami marga si manukalit. Na boru nami si nomor 2 di pahutahami me itu anak ni amang boru nami marga Huta Barat. Dia amang nami opung sean na mangalap boru ni rajai boru tapulot di basa-basa tu hatta di amang do inong namyon dulu anak bawa onom boru. Anak siakangan nama kuar si Tarman amat takas mangalap boru ni rajai boru gutum. Amang raja inak suri badan na liat na dulu lumobi marihamuna sa horong hula-hula nami. Songoni maparturning na amang raja inak suri badan sakap ni Tuhan nunga jumolo marujumolo ang giduli nami suang songoni ang giboro nami dohot dari na iya nakon nami. Anak si nomor 2 nomor kuar amat sehat mangalap boru ni rajai boru samosir di basa-basa waktu hatta dianggi namion sada anak bawa. Anak si nomor 3 nomor kuar si Indra Dangmar Hasohotan lebih di waktu nami siap kangan omak disiglen di pahutahami me itu anak ni amang boru nami marga Huta Barat. Di basa-basa waktu hatta di nasida 2 anak bawa dolu boru. Dia itu nami nomor 2 omak ni si Helen di pahutahami me itu anak ni amang boru nami anak ni si Jokowi. Di basa-basa waktu hatta di nasida sada anak bawa dolu boru. Di foto nami si nomor 3 omak ni si Algren di pahutahami me itu anak ni amang boru nami marga Sinaga. Di basa-basa waktu hatta di nasida 2 anak bawa. Di foto nami si nomor 4 omak ni si Sera di pahutahami me itu anak ni amang boru nami marga Manalu. Di basa-basa waktu hatta di nasida sada boru. Di foto nami si nomor 5 nomor gor si Golina dot di foto nami si nomor 6 nomor gor si Saria Dangmar Hasohotan lebih. Pinok parmidainang nasari maduom anak tolu parumay sada boru onom hela opat bahok pusian anak sada bahok pusian boru 12 umuma sudah pinok parmidainang nasari maduom 27 halak amat teraja inak tasuri pada lumobi madihamu sudah hula-hula nami sia nuduk niroha dedek niroha nami abang raja
Wamos mutangiruh kami Tuhan muna. Asa buak kamu hami ditang yang muna ditang yang namangolu. Lumobi mas disurit pinok parnidainang nasari batuon. Asa nakok tuduluk dapotan jakpalan naloma. Dia tuat atong kekaruan dapotan menguali natio. Suang sonima amang rajainang soni pada lumawi dahamu salut hula nami marhi titang yang muna di pasal Tuhan asa tumibu nian rosi rokap mitod bini angginami si Indra dinatarunya sinerohani Tuhan dot tirokap ni ton bini si botonami si Gordina dot ibotonami si Saria ditudian mingulu minainang nasari matuon iya gainang nasari matuon tubuh tanggal 25 bulan 10 tahun 1910 baru ngulu madainangon tanggal 27 bulan 6 tahun 2020 baru umur madainangon 1 berpudi di hari-hari di muluna ono 10 tahun sama ni majalan gawai tapasatami tasawak kami dudung ngulu di dainang nasari maton silukbuti kami mau lihat Tuhan ta mau lihat manang dihita sa luhuna parmusin nami disunduhan punya pung nami siap bukur ni marata boru mere doho ime bere inang sadaro hanami lau mabuat dua di ulang nami dalam arfa iluak kami atong tutuhan rai inamamuka kami mabuat dua di ulang alanunga jagar buak kami dainang nasari matuot tubuh mulia alaman kami pagpangiluan tutuhan rai lam tujagar naman tong di kami akan amarham marangi songon iluho di boru bere doho ime bere nami tarlumobi ma tu pinopan ni dainang nang sari madua parmusik nama buat tua di ulang-ulang kami asasiatur mula-mula siatur mula-mula lain meso parmusik kami gondang mula-mula los badung atau gondang sopa mau lihat memang permusik nami ala debatado mengulana debatado nang unjungna adu-adu hojo amang permusik nami itu ta debata mau lihat memang permusik nami nungga di adu-adu hoko tu amat ta debata adu-adu memang se tua mataraza doho inatta soribada mau lihat memang permusik kami nunga dia dulu hokko tua mataraza doho inatta soribada la suduti mamose permusik kami adu-adu homma tu situan nato mau lihat emang diho amang permusik nami nunga dia dulu kotu susuan natoro ala naing mangaliak mahami asal liak pangkabian liak nang perhoratan kami namar hula-hula guru tupahan dia mata debata baik ma amang kodang liak liak dua baris sudah dua baris
kita ala nama buat tuan iulot tado naroha asado suruhatta bunga mangaliat kita naroha asahatan nama sisalotta ate kami godang lihat-lihati siap kami borang hasuhuton asal lihat matutupang gabian lihat doho akabar horasan di kami namar hula-hula guru ala buhuan nami memang permusik nami asa tinahum wala tiyo binay tumanguhatan lain nasi tiyo dos madumu hata-hata ya dimasuk punta bor-bor Nemarata nadong di desa Naga Kisaro. Nah biasa ulang kami sorondo diamok ke bapak nami harus setulah. Mulau ulang sari matua do sahur matua. Los disondo kami pasahaton pangurugion nami di ulang tadi bahasa TikTok. Alani perjolo pasahaton nami mak tua muna ianak kondi denawak. Dua kamu bawa sarangan permain. Ono boru tolu obat hela. Ale molo tu subuh kena iso sikok hela. Ala nek kaulah do molo tu subuh pitara di sonai. Pesan nami tu hamu. Terlumogi tu anak di besakalan main. Ima partording na didok na dua di palngulunon. Dak kita masaka anggo delat. Kita do masaka ale goda patutuhan jauh baru. Dak si manuk-manuk si montara doa. Nasi nol turbuk sahut lo moniroha. Molo tu soni benek patording ni kekelor gata di bait dewata. Alai mahidha persyaptai di balik nyon. Ikko menon di dewata do akas selas niroha. Ima pesan nami terluho lumobi tu hopang. Anaha bapak ni Asia. Nah do nasi dari sonai parmain bersama se. Kamu nama ama doho ina. Dianggin na sa sadao doho di botong na tulunay nang do ibotok ke ibotok tanong makasota pisak kuri pisan nay ma do akababa mo di sonman ala di tanong persaraan do hamunay hubungi komplikasi na paduahon sinoron namin to hamu ke keparan ni natutuwa di do na tua-tua do di do akadongan bolu-bolu mulin na sa jolo do berengok kinaulina alai molo na pagorhatun na dua-dua di pudian na do berengok kinaulina alani dihamuna anak nami parumay do kaburu nami ng helana dus tahimuna pagorhatun na tutu ay gudang ina na dua to laut dus niroha do si Bernasaw molo so dia pe akan narikoti di pagorhat ni na tutu taon molo sare do rohamuna dingkat dusidi. Jadi mapisan nami tuhamuna alani mo so di ben ko pasal tami noy so pangurugion nami di so siya kami akahanggim las marohamuna omma so gati ni karabungan nami asada ko masok na tutua titin na tinopahunong anggolas ni rumah tu sono penno siya kami na maramang gitupak dalam nami menguruti dulot tadi pasari matuan ni na tutua taon pasal to mamatebata di gohima pasu-pasuna. Na padua si sukuno nami tu hamu ala masuk dodo inat taon inangon tu serikat ni bor-bor Nemarata nadong di desa Naga Kisaron kami atas nama ni pengurus BPH sukunon nami do anak nami na dua do akai boto nami di so molo tu na tudon nga selesai be molo taringot tu persarikaton alai bodo otomatis adong kamu yang akon na mengganti alani sukuno na do amu uben namana sukuno nami ala tujolo hadua adong do ulau asarung bertanggung jawab pindah di sini molo naung go hamu di son lain na tinggal di jauh na tuan boy may langsung dohon persidohon anggota otomatis asa dibodohan non aka anggaran dasar do anggaran rumah tangga nalo sikutipon na dia kaulot atau ka arna ng roh ya uhuruhan nami isomman ng godang liat nami disomma do godang somba disomma do godang kasehatan ni sakti nami tuhamuna
hasuhuton baru penon alusi hamu hami tersoni bedok rohan amete terus pada ita Kang jola-jola sok kumapa. termami dohot hasuhuton nabi so kami nama hamaramgi jadi los bisa memahami nama lihat baik nak kodang bulan-bulana tu padu matu kodang somba las padu matu kodang liati las ulu di mana tu kodang kesehatan itu pak nami asang giat amat tadi batama masuk hami saluhuna kana maramarangi asa dapat dihami sonne na tua balik tak pagabi na di dabuan ari nami mana maramarangi ala dingka to amin sa lelimon masuk pololuan molo tu soni pe na kata nami bay mamang lima godang nau bartusi Kulit peda kadong dihita. Alay hami madok sididi siapa hodong nai sini rumah. Mau nunggu sama di beton nabuya karena madok tanpa kami siap kami hanya huton. Tuhan kama ada bayi gudang dihita atau cara asa dapur dihita karena marangi itu duluan on. Asa adia pagabe nanti nama dagoa. Arita do hita karena marangi gabe ainung mendekat kita marsi. Musik kami asa marsuarulu kami akan amat kita baik musik juga
Kalau tung songot dia na boy na hobar tapos kami sa kami hasuhuton. Las marahani hamuna hitak kana marhamarang disilubuti kami. Ya jadi melihat mak siakampe kahanggi muna naung rori basa tikyon. Binaro hamuna masih gabe-gabe kita. So nedok nainung el pasata mututua kaparere tu di dan amar-amaranggi. Mari hite-hite juhuk nama saudara nang do ai sitiu naung di pasat muna tu hami kahanggi muna naung di basa tikyon. Alani sabako nama hal tu rubian. Or semami nama jalo ditambah itu sama dia mau sutu singkat. Matutu. Mulai tu soni pihak mulai tenami naik. Sekami kang gimana las maruah muna dorong kami tahu jungi mati ya mak. Gabe. Jadi opelok pada nami. Ala nak simpul depan doktor nami kami nama hamarangi. Hidup dan dua di Matio di Mol Natio di Parapat Panatapan. Baik si di Los Perum untuk asal. Jadi dia muna Raja Nabi. Ya dia memburu. Buru tu solok ke dia be baharo Nabi dia muna Raja Nabi. Terus mana songot dia. Udang maning nak oti. Songot dia di situ itu. Ini bagi opa huruf lagi semua pak. Tu songot dia be baharo Nabi Raja Nabi. Siapa sih begon nami tu hatta mana bangkok betul. Apa tu? Jadi, di aku permusim kami. Jadi, baik mak, udang naga, kayak lana, masuk kalau kami tu gula-gula nasi.